Барис, ӕмбӕлы уӕм? Уазӕг, сау уазӕг, мӕ хур. Бахатыр кӕн, нал дӕ хъуыды кӕнын, кӕй гыццыл чызг дӕ. Таматы Карина. Таматы чызг дӕ. О. Темӕ дӕ ныййарджыты фӕндиаг у, мӕ хур. Дзӕбӕх ӕнӕниз амондджын мын у. Ӕмӕ хур цы къӕвда дӕр бахаста ардӕм. Зӕн уӕ абӕрӕг кӕнӕм, куыд стут, уый дӕр. Зӕронд лӕг ӕмӕ зӕронд усы нӕ рох кӕныс, ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Амондджын. Мидӕмӕ. Цом. Мӕ Валодка чи у, уый кроймӕ ацыди. Ӕмӕ кӕсы, ӕмӕ дыууӕ бӕхы бричкӕ. Бричкӕйы чызг ӕмӕ бозитыл хӕцы ӕмӕ бӕхты рцӕвы ӕмӕ уыцы тахт тӕхынц. Ӕмӕ дыууӕ бӕхы бричкӕ кройы цур фӕурӕдта. Ӕмӕ хизгӕ нӕ ракодта, фӕлӕ уыциу гӕпп ракодта бричкӕйы сӕрӕй. Ӕмӕ дынджыр голлагыл фӕхӕцыди хоримӕ. Ӕмӕ кроймӕ бадафта ӕмӕ баппӕрста. Уырдыгӕй голлаг ссад фелвӕста, ме рахаста ӕмӕ бричкӕмӕ баппӕрста. Мӕ бричкӕмӕ сгӕпп кодта ӕмӕ та бӕхты рцавта ӕмӕ тӕхгӕ. Ӕмӕ йыл мӕ фыдыфсымӕр йӕ цӕстытӕ сывӕрдта. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, кройгӕсы фӕрсы, ус чызг, дам, чи у? Уый, дам, Цӕгӕраты Куыцыччы чызг. Ӕрбацыди, мӕ фыдмӕ йӕ хистӕр ӕфсымӕрмӕ бацыди, ӕмӕ дыууӕ ӕфсымӕры ныхас. Ӕмӕ дзуры мӕ фыдмӕ, кӕм, дам, ахӕм мӕ ахӕм чызг ис, Ме фен, ме кӕд ды курыс, уӕд ӕй ды ракур. Кӕд ӕй ды нӕ ракурай, уӕд ӕй мӕхицӕн ракурдзынӕн. Дыууӕ фсымӕры. Ме мӕ фыд федта ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ йӕхиуӕттӕ та дӕтгӕ кодтой. Ома ӕгъдауджын бинонтӕ сты, бонджын бинонтӕ сты. Ӕмӕ мӕ мад чи уый дынджыр хӕсгардӕй йӕхи барӕхста. Ӕмӕ йӕ цуры чидӕртӕ уыдис ма йын йӕ цонг рацахстой. Ӕмӕ в общем больницӕйы йӕ фервӕзын кодтой мӕ мады. Мой фӕстӕ уӕддӕр смой кодта мӕ фыдмӕ. Уый фӕстӕ уӕддӕр бауарзта мӕ мад мӕ фыды. Ӕз райгуырдтӕн Алагиры 1940 азы. Куыдтӕтӕй схъомыл стӕм, уый стыр диссаг уыди. Немыц Алагиры уыдысты 1942 азы ноябрмӕ декабры. Ӕз нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ зонын. Скъоламӕ бацыдтӕн ӕмӕ нӕ ахуыргӕнӕджы ӕртӕккӕ дӕр ма йыл куы фӕхъуыды кӕнын, уӕд мӕ зӕрдӕйыл цыдӕр вӕййы. Беккуызартӕй Зинаида Темболатовна. Мурдыгӕй цыппар къласы фӕстӕ Алагирская семилетняя школа номер один. Мӕнӕ ном та директор уыди Габисов Ким Тауканович. Сталин Квазиани, фӕндзӕм мартъи 1953 азы. Ме куы базыдтам, уӕд скъоламӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ Габисов Ким Тауканович инвалид, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты инвалид. Йе фсонг еула нӕ уыди, йе фсӕст еула нӕ уыди, мӕнӕ ма Согуй дӕр ахӕм уыдис. Ӕмӕ уый къӕридоры лӕууы мах ӕртӕ шеренгӕй, ӕртӕ Ӕмӕ базарыдыстӕм интернационал. Ӕртӕккӕ дӕр ма мӕ зӕрдыл. Уыдыстӕм бӕгъӕввад. Уыдыстӕм бӕгънӕг, уыдыстӕм ӕххормаг. Урокы-иу ахуыргӕнинаг ӕрхауди, фӕсур-иу ис ӕххормагӕй. Афтӕмӕйты схъомыл сты. Ӕрыгон лӕппуйӕ кусын байдыдтон электрочинчы. Мӕхӕдӕг бацыдтӕн здыйы цехмӕ ӕмӕ дзы ног технологи, шахтная плавильная печь, зӕгъгӕ. Байдыдтон электрочинчы кусын рабочие, ӕмӕ по всем ступеням ни разу через ступень не перескочил до советника генерального директора. Электрочинчы уыцы шахтная печь уымӕ хъуыддаг нӕ цыди. Ӕнӕхъӕн афӕдзыл архайдтой, ӕнӕхъӕн афӕдз. Мӕнӕн-иу куыст куы радтой, уӕд цалынмӕ мӕ куыст скӕнон, уӕд мӕ ныууадзын мӕ бон нӕ уыди. Мӕ мӕ бон улӕфын нал уыди. Уӕлдӕфы бӕсты гӕстӕй улӕфыдысты. Ӕриу мидӕгӕй цыма мӕнӕ фыдзилӕн мясорубка кӕй хонынц, цыма ахӕм мидӕгӕй. До 70 тысяч раз, не в семь раз. Не в 70, не в 700, не 7 тысяч, 170 тысяч раз содержание свинца на рабочих местах превышало ПДК. А, Ибрагим! А, дзӕбӕх мын дзӕбӕх мын. Молодец. Барис, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Нӕ ныфс, нӕ хъару дӕ ды мыггаджы. Тархъӕды бӕлас калын нӕ комы хой, хой ӕмӕ калын нӕ комы хой. Горӕты файтон къаретты хызӕн хой. Тӕхуды еуыл цӕуынӕй бафсӕд Мӕнӕн мӕ уарзон къафетты хызӕн хой. Тӕхуды емӕ цӕрынӕй бафсӕд ой. Куы нӕ дзы вӕййы мӕноны хызӕн. Афтӕ, налы ӕмбӕлттӕ хъуамӕ афтӕ заргӕ кӕрӕдзимӕ цӕуӕм. Налы хъуыддаджы мидӕг дзы. Мӕ зынаргъ, мӕ хӕдхистӕр ӕфсымӕр Алик, шахтӕйы кусӕг горный факультет фӕци каст. Куыста Садоны, забойы кусын байдыдта. Йӕ хорз куысты тыххӕй йын рудоуправленийы хицауад систы, уыдон машинӕ радтой. Йе гъдау, йе фсарм, адӕммӕ цӕстӕнгасӕй касти. Йе хыз-иу кӕмӕн бахъуыди, уымӕн никуы атигъ кодта йӕхи, никуы. Фӕлӕ йӕхӕдӕг та ницы федта. Уӕззау куыстӕй йӕхи бахордта. Ревазова Зарина, Зайка, Ревазова Дзерассы. Зайка с дунейы, с дунейы хорзӕхӕй уӕд уже нали. Дзерасса нал цыди цӕры. Зайкӕйӕн та йӕ фыд Борис Александрович уыди скъолайы учитель математики. Приемное отделение та иу уырыссаг дзӕбӕх ӕрыгон нӕлгоймаг. Ме низӕрдӕмты хӕццӕ кодтон. Бӕрзонд уыди. Мы же вот так и так вот я с ГМИ пришел. Мыркастис, мы федта бӕрӕггӕнӕн, вот там пошли к директору. Мы вот Казевмӕ бацыдыстӕм. Мӕ Казев ӕркасти ӕмӕ, дам, зачисляйте его. Ӕхсӕвы вагӕттӕ разгружать кодтам. Уымӕн ӕмӕ на стипендии чего. Уый фӕкодта ӕмдзӕрӕнӕн, хӕрӕндонӕн, ӕмӕ дзы мӕнгъызӕттӕ уыди ӕртӕ лӕппуйы. Ӕмӕ бригады скодтам. Мы в товарной станции звонили коменданту общежития, а он нам говорил, мы ночью разгружали вагоны. Мӕ афтӕмӕй гӕмӕты каст фӕдӕн. Уӕ бон хорз! Мӕнӕ цыди 8 азы, мӕ фыд куы нал уыди, уӕд. Ӕмӕ ахӕм сывӕллӕттӕй баззадысты. Ӕмӕ-иу ӕхсӕвы мӕ мады хъарӕгӕй райхъал дӕн. Хъарӕгӕй-иу куыдта. Йе сывӕллӕттӕн хӕринаг цы радта, уый-иу нӕ уыдис ме тыххӕй. Мӕ фыд та фӕзиани Фыдыбӕстӕйы хӕсты нӕ, фӕлӕ фыццаг дунеон хӕст куы уыди, уӕд ӕй уырдӕм акодтой 1914 азы. Фыццаг августы байдыдта хӕст, ӕмӕ йӕ уырдӕм акодтой. Йӕ бинойнаг та уыди Черчесты чызг ӕмӕ хӕрз зӕрдӕхсайгӕ уыди. Мӕ фыд фӕхӕцыди цыппӕрдӕсӕм аз, фынддӕсӕм, ӕхсӕрдӕсӕм аз ӕмӕ ӕхсӕрдӕсӕм азы стыр уӕззау цӕфтӕй ссыди. Йӕ хӕдзары сыййӕфта дыууӕаздзыд чызг. Йӕ мад нал. Аргарын ахицӕн. Ме схъомыл кодта ме стыр мад. Мӕрзойтӕй ӕз зӕгъгӕ, мызуйраг. Абон сымах мӕнӕн цы бӕрӕгбон сарӕзтат, Ой, мӕхи удӕттӕ ничи зоны. Мӕ уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Амен, амен. Уӕхи фӕндиаг, зынаргъдӕр кӕмӕн стут, фылдӕр уӕ чи уарзы, уыдоны фӕндиаг. Зӕронды бонтӕм дзӕбӕх ӕнӕнизӕй, амондджынӕй, зӕрдӕрухсӕй куыд фӕцӕрат. Ӕмӕ уӕ чи цӕмӕ бӕллы, Хёз бӕллиц йӕ къух дзӕбӕхӕй куыд бафта, Фёсамон уӕд. Амен. Нӕ буц хистӕр, Сымах цӕрӕм. Кувгӕйӕ дӕ цард куыд цӕуа, дӕ кӕстӕртӕн зондамонӕгӕй хорзӕх нӕ уӕд. Уӕ цӕрӕнбон. Амен. Мӕ фыццаг хӕдзар сарӕзтон Азатейы цур. Уый тыххӕй мӕ райсом боныл хъуыды кодтон. Ӕмӕ фӕцарӕзтон уым дӕр 10 азы. Уымӕн ӕмӕ мӕ мыздыл арӕзтон. Ӕмӕ иу ӕхца ӕмбырд кодтон ӕмӕ та йӕ ацарӕзтон. Гуырдзыстонӕй чи слыгъди, ахӕм мӕ быны бабырыди. Париж дӕ хӕдзармӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ мын ӕй рауӕй кӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ зӕгъын, Гаспар нӕ уӕй кӕнын. Уӕд иу хатт уыдыстӕм уӕртӕ автовокзалы хӕдбакомкоммӕ. Дынджыр уӕладзыгон хӕдзары фыццаг уӕладзыджы уыди дукани. Мӕ дзы сынтӕджытӕ, дзаумӕттӕ ахӕмтӕ уӕй кодтой. Ме уырдӕм бацыдыстӕм. Мӕ дзы уырыссаг сылгоймаг. Саудары. Ӕмӕ афарстон, зӕгъын, цы дыл ӕрцыди? Ӕмӕ, дам, мӕ лӕг, дам, ирон уыдис. Ӕмӕ, дам, ӕй бафснайдтон, фӕмарди. Ӕмӕ цӕуын Пятигорскмӕ. Вот, ам та, дам, мӕ хӕдзӕрттӕ уӕй кӕнын. Ӕмӕ йӕ федтон, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Зӕронд хӕдзар, хъӕдын хӕдзар. Фӕлӕ йын гыццыл базил, уӕд ма дзы уыдис цӕрӕн. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, 17 мины. Мӕ мӕм нӕ уыдысты уыцы хца. Нӕ уыдысты. Ӕз та уӕд Гаспары федтон. Мӕ зӕгъын, Гаспар, уӕд нӕ кӕнын. Мӕ мын ӕрхар бахаста центральная сберкасса уырдӕм. Мӕ мын сӕ мӕ паспорты ныффыста. Ӕмӕ дын йӕ усимӕ, йӕ усмӕ дзуры, бахатыр кӕн. Мах та ачыхча дыууӕ мӕймӕ ӕмбырд кӕнистӕм. Ӕз уый кӕй хъуыстон, уӕд ӕз 10 азы кӕй фӕцарӕзтон, уый та дыууӕ мӕймӕ уымӕй дӕр бакусынӕн нӕ загъта, фӕлӕ, дам, ӕмбырд кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ратыхстӕм ӕмӕ зӕгъын, нал ӕй уӕй кӕнын. Мӕлӕгӕй усӕй фӕтарстысты. Ныллӕгъстӕ мын кодтой. Нет, рауӕй нӕ кӕн, рауӕй ма нӕ кӕн, зӕгъгӕ. Ауӕй йӕ кодтон, ӕз ссыдтӕн, мӕ йӕ чызг рацыдис. Мӕ, дам, мӕ мад, дам, ацыди Пятигорскмӕ йӕ хо фӕрынчыни. Банхъӕлмӕ кастӕм 3 мӕйы бӕрц. Ссыдис, ӕмӕ йӕм ссыдтӕн мӕ зӕгъын, мӕ хӕдзар ауӕй кодтон ӕлхӕнынӕй. Уый дын нал дам уӕй кӕнын. Мӕ зӕгъын, ныхас бакодта, мӕ мын афтӕ зӕгъут, 35 мины. Мӕхион та уӕй кодтон 22 мины. Ӕмӕ уӕд ахъуыды кодтон, ма зӕгъын, 5 минӕй ма зӕгъын, цытӕ сараздзынӕн. Мӕ цалынмӕ ратӕх-батӕх кодтон, мӕ Советон Цӕдис ӕрбайсӕфт. Ӕмӕ хӕдзар Омсберг-кассӕйы фесӕфт. От героев былых времен Не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, Стали просто землей травой.